Jeremia 16 tuang 4 khou aniu Bible study hei swna bammei tuang the. Mi khou hei kaniw simei ravpian guangna thei puni, tau tau hei ni theina bam changmei tuang the. Ganv khat na rui sini kaniw khang kaplou lak ge, kaniw khang ta kaplou dat nuhmei tuang zago ni mak khe. Volunteer nunc rui kaniw ta tei phungc ta lana mbaihlou di the. Khatni kaniw ta mbaihlou lak ge. Hei kakhunmei rui ni, church rui ni mbaih dat dat nuhmei tuang chaeng mak khe sini. Kaniw kalwmloumei katu lwmlou bam nuh e tiki, tau hei tarau thangc tei ta lana, cemetery thangc tei ta lana mbaihlou dat nuhmei tuang chaeng mak khe. Kaniw pum chaba khwan kumna galou puni tau America khou khatni na India khou Delhi khou, kakhwan kakhwan swna dustbin kumna kumna galou bam gay tuang hana de. Kumna kaniw rih mun khou hamhmei thei nkau ndamna thei puni. Tau hei nkau ndamei twmei kiu rih sw timei thu rih mun khou twna kum sa na. Kummei tei ta Palestine kanei tau Israel ni rih sw bam ning cho ni. Kaniw rih mun khou ni thei puni the, kumna ndamna thei puni tw the si. Kummei ta rih sw e tei tu, tu zaeng khang ni mak puni the na, aniu rih swmei twmei ho. Tu khang zaeng khang naimei guay tei swmut khang bom rui nam pat kana swmut khang kummei tei tu nkau ndamna thei kan ni thu tw tuang e. Kumna kaniw pum nrui nunc khatni na num bangc khou ring nunc tak sw puni se. Hei a Delhi khou kaniw hei Ganga dui ba khou tei nthanmei dui ba khana kaniw ho galou mak gay tuang hei na. Hei tei theihmei pum tei galou dimei thu si rui tu, nrui na nunc rui tu na kum sw bam gay the se, khouringh nunc rui na tu zaeng bam gay tuang. Tau hei exactly asei asei pat bammei hei kumna aniu how the. Jeremia 16 tuang 4 khou hyloumei kumna tau tau ni patna bammei tuang the. Kummei ganv khou e aniu lwmmei hei, tingchanmei tuang the, test swpui tuang ni the. Kumna aniu Ravguangc khou confession sw lana lunghlaic guangmei tei nthuk liangmei ni the. Nang ramh khat sini sw dat ngam mak khe. Poubauhmei Jisu Khrista rui na nang khang theiclou the, khatni kamei ringcthau dat kan the. Mi tei lwm tho. Nang ni na khat panungc suai mak thei puni de, Covid khou rui ni thei bam nuh e, ravpian rarih khou rui ni thei bam nuh e, leina leichak khou rui ni thei bam nuh e. Kum chang ki Jisu Khrista khou lwmlou ra, thei puni Jisu khang, ringc bam puni Jisu khang. Hei chaeng khat na naimei ki mi hei na ni the. Kummei tei tu nang bumaengc e ringc puni, nang tuang mbaanv pumei ringc puni the. Sa hei aniu Bible study khou e, mata khat na sini salou kanmei khou e leina leichak tuang lam hei guang puni the twna saloumei tei kachang chang a guang bam the. Mi Ravguangc lung puam the, mata khat na khang de, kaikham banglouna bam tho twna tau hei, Isaiah 26 tuang verse 20 khou ni salou the. Aniu mata khat na khang de, latpiu khou, guang nana samei tei ni aniu piuna bam khou, gay khang sa bam tuang de, kaizaeng pariu, nang kai khou bam tho twna sana bammei ta aniu meic gaymei ryanramei sini kaganv sa gay, Ravguangc lung puam hei luai mak san thu mata khat na kha, kakham banglouna kai khou bam na kho twmei salou ni pi tuang the. Swlou thaloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho.